Sakantiko rimchaksoa. Ian Do·ramokgre playground. Me·chikrangni final kal·ani ong·engaha. Jewelgre team, team nama namako amemna uamang final-ona sokbaaha. Katolgre team. Black jersey an·gipa Katolgre team. Dongin ia team-rangba. Chigni joljol ong·aha, ia playground-o champion ong·a. Ia changba mai ong·gen. Kal·aniko an·ching niangna. Dingtangmancha jean ia tournament organize ka·enga, Doramok Youth Club organize ka·e namaha, na·simang dakanina. Aro mikkangchiba dake ja·ku dangchina anga mol·molna namgen. Aro indako namgipa tournament-ko organize ka·chinaba anga didiangkugen. Anga kobor man·enga, dol 31 ia tournament-o bak ra·aha. Ianoni napatgipa dol dolgni da·al Jewelgre aro Doadokgre dolrang dongaha. Na·simang je dolba am·china, rasong cha·jachina, aro je dolba ama·jachina, uaba na·simangba dongjachina. Anga kan·dikesa aganagen, na·simang name kal·angbo, aro an·chingna da·o Meghalaya Games-ba sokbaengaha, namnamgipa player-rangko select ka·na nangenga. An·ching South West Garo Hills-na, me·chikrangkoba, aro me·asarangkoba, iarangko nianggen, na·simangba name kal·e mesokangbo niangjojolgen, je player-rang namgen, anga select ka·jojolangagen. Indakeming sakantikon name kal·chinaba mol·atgen. Anga ianon borata sakantikon, angni namgipa skaniko on·na ska, ia dolgni player-rang, na·simang name kal·angbo, aro sakantinan na·simang changa sape mesokangchina ine anga didianggen. Pilakkon mitela. Toss ka·engaha. Ia toss ka·anio Kokatolgre amemna uamang biapko ra·aha. Mikka walsisienga. Mikka walsisia ong·ode football kal·giparangde bilongen raka, neng·ja, aroba bilongen kal·giparangba suk ong·a. Indakeming ia salni bakode bilongen weather-rang name on·ani gimin kal·anirangba team nian bilongen ka·signok, ripengrang na·simang chakchike video-ko niangbo. Kokatolgreni ka·aha. Ian Jewelgreni kri·enga. Jewelgreni kri·engachim indiba defender namani gimin bolko ra·sina man·aha. Kokatolgreni number 11. Shoot ka·ataha. Indiba keeper sona man·aha. Bilongen keeper namani gimin Jewelgrekode final-ona dobodila ia keeper-ba. Number 7, Kokatolgreni. Number 7 ki pass ka·atachim, indiba shoot ka·na chance ong·jaenga. Number 11. Jewelgreni jakon bol. Shoot ka·atachim, indiba bolko keeper sona man·aha. Kongsade shoot ka·atachim, indiba bol apachitlaha. Aroba shoot ka·atachim, indiba keeper sona man·aha. Jewelgre shoot ka·atachim. Dolgnian apsan grikenga da·o dipet. Kokatolgreba 0, Jewelgreba 0. Ua mai ong·gen, dolgnian kri·enga. Number 2, number 10, bolko ra·sina man·aha. Kokatolgreni kri·engachim indiba Jewelgre pass ka·na man·aha. Da·o Jewelgre pass ka·atachim Kokatolgre. Kokatolgre jakon bol indiba, oh, ja, nangakon. Sangaha. Number 11. Number 11-ni jakon bol. Number 11, shoot ka·na chance ong·jaha. Dongin number 4, bolko ra·baha, number 7. Jigilgriko golsa chipaha. Kema ka·bo ripengrang, mikka wani a·sel anga video-ko name ka·na man·jaha, niken gol chipakoba man·rikjaha. Da·o Kokotrogri golsa ong·aha, Jigilgri 0 ong·engkua. Number 11-na, number 11-na, namgipa chance jokatong·e. Man·ja. Number 11 jaka bol ong·taenga. Aro KBM Marakni jaka bol ong·achim. Jigilgri jaka bol ong·ta number 6. Pass ka·ata. Number 8, Jigilgri. Bola atong man·ja. Jigilgri jaka bol ong·ta. Kokotrogri jaka bol ong·ta. Kokotrogri. Jigilgri jaka bol ong·a. Bol ong·a, pass ka·atacha. Indiba Kokotrogri jaka bol ong·taenga. Jigilgri bol ong·enga. Number 7, number 11, pass ka·ata Kokotrogri. Number 11 bol ong·enga. Namgipa chance ian Kokotrogri ong·achim, indiba man·ja. Gol. Gol. Kal·ani namen bilting kapenga. Jigilgrini shoot ka·na chance ong·jaenga. Jigilgrini ra·napna chance ong·ja, ga·akaha. Bolkon keep ka·enga. Na chance ong·jaha Kokotrogrini. Bilongen krenge kal·enga. Maina ia playground-o champion ong·na nanggen. Ia apsan dolgnian 2021 bilsioba kal·a, iano ia black jersey gangiparangan winner ong·a, ia red gangiparang runners up ong·a. Changsatai batanggipa bilsi 2022-o do·pachigri second-ko man·a, ia black jersey gangiparang winner ong·taia. Bilsi gni joljol uamang champion ong·aha. Ia bilsi mai ong·gen. Ia bilsi ama ong·ode bilsi gittam joljol ia playground uamang champion ong·onok. Black jersey gangipa Kokotrogrini. Bilongen uamang team nama bilongen. Ia football kal·aniko Do·ramokgri Youth Club-ni gitasa ong·atenga. Darangni sponsor-ba ong·ja. Jigilgrini, borang kaisa, borang. Ia, name pass ka·na gita man·jaha. Skar kaisa indiba. Ning·ote til·angaha bol. Krengade krengachim. Amang nina. Strike ka·achim indiba. Keeper name rim·sona man·aha. Name rim·sona. Maina bilongen ua team-de ba nama. Bol. Rang·taenga, rang·taengaha. Jigilgri. Jigilgri bilongen krenga. Dua. Dua bolko changataha. Jigilgri shoot ka·jok. Pass ka·atajok, Jigilgrini jakon bol shoot ka·ataha. Bol ong·aha. Jeobagre jako bol. Number 2, number 2, number 2 pass ka·ataha. Indiba an·chi shoot ka·na chance ong·jajok. Keeper bilongen namaia keeper-ba. Kokotrogrini. Kokotrogrini jakon bol ong·enga. Half time ong·aha ripengrang. Jong-jong an·ching video-ko niaina. Bilongen pangnana mande bang·ana bate. Dal·e baditaba chang bataha mande bang·a. Ida komigipan sak 300, 400-rangde ong·onok. Aditakode na·simangna ia video mesokatenga. Referee, balgiparang na·simang banoba donggenchim ong·ode. Ia pandalona re·baode, saoba ia pandalona re·baode mitelbegen. Ini an·ching niasiengaha. Dal·gipa Kokatolgri gol 1-chi lead ka·enga. Uamang gol 2 man·jok. Jeobagre gol 1 man·aha. Par gol 1 man·aha. Gol knatjok ian Kokatolgrini keeper. Mikkarang bilongen wabataha, uamang nigiparang name nina man·jaha. Indiba mandede bilongen bang·a, darangba katja. Ian ga·suengjok. Ida uakna wata ong·genchim ong·ode bilongen tik namaienachim. Indiba catch ong·aigen. Bolko ra·engjok Jeobagre. Ua Jeobagre chance ong·jaha. Ande bilongen ga·suengaha, biting biting. Mikka waani gimin uamang. Jakon bol. Jeobagre. Bolko ra·enga. Bolko ra·enga, Jeobagre jakon bol. Kringe Kokatolgrirang ra·engachim. Mikka waani a·sel, bang·e mikka waani a·sel. Na·simangna video-ko name mesokatna man·jaenga indiba bang·akon jottonde ka·enga. Biap chest ka·enga dal·e committee-rangni donggipa box-o, multi box-o video ka·enga. Kokatolgri ka·enga. Jeobagre box-o ka·enga. Kawan asal bola ka·engjok. Jeogori kingkingengachim. Sakko maksarangde uamang. Bi·sarang nampilangaha. Uandaken noksik mikkango nigipa public-rangba bilongen bang·batbaaha. Chi dongenggipa. Ian ripengjok. Jaba somoirangna mikkawan a·sel. Uamang da·ona kingkingan rikengjok. Nigoataha. Name teng·ataha. Nibo adita mande bang·jok. Sude donggenchim mikkawan a·sel. Bilongen mande bang·aha. Bilongen an·chenggenchim aro mikkawaja ong·ode. Kotolgre golgniko man·e Jeogriko amaha, Jeogri rongtalsan man·aijok. Ia kal·anio Kotolgre winner ong·e, bilsi gittam joljol ia playground-o champion ong·aha. Prize distribution-ko an·ching binigipa video-o bang·gija somoini ja·manon niksona man·gen. Nisoenggipa sakantikon mitela.